rang jamita minggu pasca na paduahon tahun B pajaho perjolo sian ulau ni ka apostel bidu opat ayat 22 sahatu 25 pajahau paduahon surat perjolo apostel Yohanes bidu 5 ayat sada sahatu onom barita nauli sian Yohanes 20 ayat 10 sia sahatu 30 sada ahado ipolana pajahau perjolo pataryason songo dia do parangoluan ni huria na perjolo ima punguan na porsea di haheheon ni Yesus tung masai takas do di patuduhon huria na perjoloi hasadaun na marsia holongan jalan marsiurupan jala ima sakap doh tona ni Yesus naung hehe jolma na marlunggu dohot akasisian ni Yesus ima jolma na tuk mangatusi holong ni Yesus jala narade mangula hossa adong bako naukap masih paliangan dan adong jolma na makilala marhahurangan saluhukna marsi palianan sahata saurdok jala saarta aiboido dipagok na asing hahurangan ni dongan na di bagasan sada punguan marhite pajahau paduahon dipaingot apostel Yohanes do akan na porsea tu Yesus asa tugu di bagasan haporseaon ai boido talu hagugon ni portibi marhite haporseaon na tugu ai marlapata do hangoluan marhite hite haporseaon patuduhon holong tua kadongan jala gabe sitidangi haporseaon maradopon Kristus omma ulaon naikot di patuduhon halak nang porsea tu Kristus nang hehe omma tada nahot di patik ni Tuhani marhite hite lunggu danga dong be namarhahurangan Yesus nang hehe totong do manguseho pasu-pasuna tu parpunguan barita nauli patariason rikok ni hapersiaun naso marhaujungan di bagasan ngoluni namang huton Yesus dakya masadi Yesus naung hehe maparohahon ngoluni namang huton ibana Yesus songon anak ni debata totong do mangusehon holongna doho hagugona tusaluhu jolma narikot unak ya jolma musat sian horong nani puhulna totong do Yesus membuat dame ima dame nasian debata lahu patuguhon roha nang pikiran ni jolma nasai menggol haporseauna dihirim Yesus do asa totong akasisian nai para raton holong nai ikot tolak do akasisiani marsia holongan di bagasa punguan jala ikon ukak do rohana marsi sesa dosa di bagasa punguan nang akasisiani dapotan hagogodo laho manesa dosa niaka dongan songo Yesus nasai totong makokop hasadaun ni akasisiana songoni manian akasisiani ikot totong sada di bagasan punguan unang songo si Thomas nasirang siap punguan gabe menggol haporsiauna jolma nasai madausian horongna jalasian holong ni debata magoa kolong jala jokdo madabu tu pikiran nang tu pangatusiaun nasadiri
sada ipola na boy sipa bagas-bagason marhite akapat jahau sadarion ima mangulu di bagasan lunggu danggo holong dileho debatado holongi tu hita jolma dan marumang arga ay dileho sabindo itu hita jolma alani asini rohana jolma gabe makka holongi debata jalan na ikon hot holong na maradopun akadongan na dan na holan nama jalo holong jolmai alai iko gabe si patudu jala si pasar holong ido sude jolma ima tada naung dipargugui Kristus naung hehei ibana ditiki musat jolma sian lunggu namar hapor seau tu Yesus gabe tersara ma jolmai mangasakon pikiran nasa diri ditiki musak si Thomas sian lunggu ni akasi sean gabe say mangasakon pikiran nasa diri do ibana pola do menggol hapor seauna marado po Yesus naung hehei ditiki mula si Thomas tu horong ni akasi seani gabe magodo hagiot na say mangasako pikiran nasa diri gabe porseado ibana tu Yesus naung hehei huhuk madok tuhaku jala debataku sayang gia ma totok kita mian di lungguta namar siya holongan jala nas marsi urupan Tuhan Yesus naung hehei ma totong ma masuk kita amin.